Lungdamna Lai Siangtho Luka khan lian 3, a neu 1 pan 6 ciang. Caesar Tiberius in a man zawh kum 15na, Judea gamah Pontius Pilat in gam ukpi semin, Galilee gamah Herod, Iturea gam le Trachonitis gamah Herod nau Philip, Abilene gamah Lysanias-te in gam uk a sep hun, Anna le Caiaphas in siampi lian a sep laitak un, sehnel gamlaka om Zekhariah tapa John tungah Pasian thu hong tung hi. John in mawhna pan mawhmaisakna ngah nadingin kisikkikna tawh kisai tuisawpna thu Jordan gun kimkot tengah a tangko hi. Ama tangko thu in kamsangpa Isaiah gensa Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin, gamlaka a kikopa aw in, Topa pai nading lampi na sialkhol un. Ama lampi na tangsak un. Mualkuam khempeuh kivuk dim ding a, muallian le mualneu khempeuh kito niam ding hi. Lamkawi khempeuh kitangsak ding a, lamham khempeuh kinelsak ding hi. Mi khempeuh in Pasian hotkhiatna thu a mu ding uh hi, a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.